alaihi wa alihi wasallam. Ya kalo, kita nih, jangankan karada banyu, jangankan karada air, sama ai lah. Jangankan karada udara, inggan gas ja takalarangan, mauk sudah kita nih. Iya kada? Ya kan? Nukar di pasar jar 40 jar. Ya kan? Baik di kampung 18 saja jar. Kada tahu ai kita kaimungan. Kaimungan itu padahal gasnya ada. Tetapi kelarangan, kelarangannya 12.000. Kita sudah luar biasa kesusahan, kesusahannya, apalagi dasar gasnya nang karada, banyunya nang karada, apinya nang karada. Nah, kawalah kita membayangkan hidup tanpa ada air, tanpa ada udara? Semua itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dikarenakan Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kan? Makanya, ya kan, kita ini diberi suatu pemberian yang besar, suatu pemberian yang sangat agung, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi itu, ya kan, pemberian yang tidak pernah habis-habisnya. Ada ulun mandangar di TV, di YouTube, kaya itu kita sudah. Kena dikira dipadahakan kada bisa buka YouTube pulang, jar. Jadi di YouTube ini ulun membuka, ada orang kita, orang kita ini beristri urang luar negeri. Urang napa ngarannya tah? Bule kah ngarannya? Urang bule. Ya kah? Jadi lakinya orang Indonesia, istrinya orang bule, orang Jerman. Lalu diwawancarai oleh wartawan si mertuanya nih, si mertuanya yang perempuan. Jadi ujar wartawan, bagaimana, Bu, rasanya punya menantu orang apa? Orang Indonesia. Orang Indonesia nang diwawancara ini si urang mertuanya si bule ini nih. Ya kan? Bagaimana rasanya? Ya senang. Ya, saya suka dengan orang Indonesia. Ibu udah pernah belum ke Indonesia? Oh, saya sering ke Indonesia. Bagaimana kesan-kesannya, Bu, mengenai Indonesia? Ya, saya suka dengan Indonesia. Makanannya saya suka, ya kan? Makanannya saya suka. Orangnya ramah-ramah. Cuman ada satu yang saya, ya kan, bingung dengan orang Indonesia. Nang aneh dengan orang Indonesia ini. Apanya? Nah, jadi ujar si ibunya ini bercerita bahwa negara Indonesia itu dibanding dengan negara Jerman itu jauh banar taraf kehidupannya. Ya kan, orang Jerman taraf kehidupannya jauh karena dia adalah negara maju. Ada kita nih negara berkembang. Ngaran berkembang ini belum tentu bisa layu nih. Ya kan? Banyak anyar, buah anyar keluar aja, anyar mementel banar aja. Ya kan? Nah, ini ya kan? Jadi sih taraf hidup orang Jerman itu jauh lebih bagus daripada tarafnya orang Indonesia. Cuman anehnya satu, anehnya satu, orang hidup di Jerman, orangnya tidak ada nang tatawaan di Jerman. Orangnya semuaan seharian itu semua serius. Makanya nang ya aja di jalan raya kaya nang diberak ngapain tuh. Jadi karada di Jerman tuh orang nang ketawaan tuh karada, nang muhanya pina ceria itu karada. Jadi nang kada ceria berarti orang Jerman kira. Ya kan? Tapi di Indonesia artinya, masya Allah, padahal taraf kehidupannya jauh, ya kan? Tapi masih bisa orang Indonesia tuh tertawa. Ya kan? Dapat banih, kada tapi bulihi, tetawa aja inya. Dua kali sudah merandam anak banih gagal, tetawa aja inya. Kenapa bisa jadi kaya itu artinya orang Indonesia? Orang Jerman kadada kaya itu. Padahal kehidupan taraf jauh lebih mapan orang Jerman, tapi kadada di Jerman tuh orang nang hidupnya ceria, pina tatawaan, padahal sugih. Kita susah aja tetawa. Ya kan? Mun kaya apa sugih. Corona aja hibak makanan. Apa? Ayo, ada pang di Jerman acaraan kaya ini. Ya kan? Nah, masya Allah, itu saya bingung anehnya dengan Indonesia. Kenapa jadi bisa kaya itu? Karena ya kan Indonesia penduduknya hampir 90% muslim. Nah, ujar Nabi, "Ajaban li amril mu'min." Ya kan? Nabi memadahkan, "Ajaban li amril mu'min." Aneh, jar Nabi. Ajaib orang-orang mukmin ini, ajaib, jar Nabi. Asa aja mukmin. Ya kan? Nah, nang maislamakan kita ni adalah Rasulullah. Ya kan? Ajaban li amril mu'min. Ajaib bagi orang mukmin. Kenapa? Inna amrahu kullahu lahu khair. Bahwasanya segala perkaranya orang mukmin sabarataan bagus lawan inya. Ah, hebatnya Nabi padahal gitu. Bagus orang Islam tu kada bataha, jar Nabi. Ya kan? Walaisa dzalika illa li amril mu'min. Dan itu tidak ada yang memiliki yang kaya itu kecuali orang yang beriman. Ya kan? In asabathu sarra'u syakara. Jikalau mereka itu mendapatkan kesenangan, mendapatkan nikmat, mendapatkan suatu kebahagiaan, mereka itu bersyukur. Inya tahu bahwa kenikmatan yang diberikan oleh Allah ini adalah pemberian Allah. Padahal unda ni bungul di sekolah hatinya. Ya kan? Harus sakalinya wayah nang tapintar nitu susah aja. Unda bahari padahal sekolah neron lawan inya, tapi unda sugih hatinya. Menunjukakan bukan unda nang bausaha, itu pemberian Allah. Syakara, inya bersyukur. Nah, tapi wa in asabathu dharra'u, orang Islam itu amun dikenakan suatu kemudaratan, suatu musibah, ya kan? Mereka itu sabara, mereka itu sabar. Perasaan stasiun kereta api. Ya kan? Nah, amunnya mereka itu orang Islam, asa aja bujur orang Islam. Asa aja bujur-bujur orang mukmin. Amun ditimpakan suatu musibah, apapun bentuk musibah itu, mereka itu akan sabar. Amunnya kada sabar, nah dipertanyakan keislamannya kan. Tapi ini berat nih. Ini berat. Amunnya ditimpakan suatu musibah, lalu inya kada sabar, dipertanyakan tuh. Kenapa? Karena amun urang mukmin, jar Nabi, kada mau kaya itu. Amun inya mendapat kesenangan, kebahagiaan, suatu nikmat, rezeki dan segala-galanya, mereka itu akan bersyukur. Tetapi amunnya mendapatkan suatu musibah, inya itu besabar. Maka itulah urang mukmin, jar Nabi. Jadi kada mau sakit hati yang tetawaan itu orang Islam ini di Indonesia ini. Ya, ketetawaan aja. Kenapa? Inya menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya, Pak. Bedatang lawan urang, urang Islam ni bedatang. Menyuruh kawan. Bakawan mana, Bang? Mau kawannya artinya disuruh nih. Jadi ja kawan. Suruh ke mana? Mau aja ndak? Bolak-balik ke tengah hari ini ke pasar. Mau aja ndak? Atau minta angkutakan karung kah? Di Padang tuh mau aja. Iya aja. Maukah nyawa ke rumah Pak Haji itu aja? Maka Pak Hajinya bos batu bara deh. Bapak artinya ke situ. Padahakan, unda handak bedatang lawan anak sidin. Nah, apa? Bedatang lawan anak sidin, maka anak sidin ini baik-baik rupa, sugih-sugih pulang. Jadi ja kawan. Nah, ini kada kawa amatnya. Ya, kaya suruh ke pasar aja, dah kan aja. Mun ini ngalih nih, jukung merujuk napa jar nih? Tongkang jar nih. Unda yakin nantinya nih, 99% nyawa datang kada harapan dia, Pak. Diterima 99%. Jadi jarnya menjawab, tapi ada kalau harapan 1% lagi dah. 1% lagi, ah, 1%. Nah, ini orang mukmin gitu. Ya kan? Selalu optimis saja. Ayu ai. Sekalinya datang ke situ, ketok ai, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masuk, masuk," lagi. Ini bubuhan nang anu, bubuhan nang anu, bubuhan penerbangan atau nang anu Habsir Ittihad Sa'adah nih. Hah? Jadi, limanya diketok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, masuk, masuk." "Ada apa nih? Ada apa aja, Pak Haji?" Jadi, inya, "Ulun, Pak Haji lah, ulun bujuran ja nah. Ulun menyampaiakan banar ja nah." "Aja, Pak Haji, sampaiakan ja napa? Langgar kah? Ada keperluan?" Mic-nya kah pina rusak? Ya kan? Atau bapadah aja? Atau terbang kah pina kagancangan napak pina nih? Bungkas, bapadah aja. Kada, Pak Haji. Ulun ini malah menyampaiakan aja. Tapi Pak Haji, ulun, nah, ulun madahkan banar aja lah. Padah aja nah. Nah, Pak Haji, Pak Haji padahakan. Ada kalo Pak Haji kawan ulun ni toh. Kawan ni tahu ya kok. Si anu itu kalo. Tapi ulun nyampaiakan aja Pak Haji lah. Napa? Inya jar Pak Haji ya. Pak Haji nih. Lah, ingatakan pian lah, ulun madahakan aja nah lah. Ya kan? Napa, Pak Haji? Napa artinya? Nah, anu, inya, Pak Haji ai, handak badatang jar lawan anak pian. Hah? Lawan anak unda kah? Makanya ulun nyampaiakan aja, Pak Haji ai. Ya kan, makanya ulun nyampaiakan, ha? Nyampaiakan aja. Jadi, iyalah, jar Pak Haji. Makanya masih sekolah aja lagi nih. SPP kan masih bayaran lagi nih. Ya kan? Tautang. Hah? Tautang. Tautang lagi. Kada percaya. Tetapnya ada orang urus sopi nih. Jadi, imbah itu, ujar Pak Haji, kaya ini ja lah, aku terus terang aja lah. Aku ni kada pang paraga sombong. Aku ni sugih, makanya Pak Haji ulun nyampaiakan aja. Ya kan? Kada ulun nyampaiakan. Ya kan? Si anu anakku nitu nah sugih, si anu sugih, si anu sugih. Tinggal lagi si ikung pahabisan ini nah. Maka pembaiknya rupa nang pahabisan ini. Nah itu. Jadi padahakan jar Pak Haji lawan kawan ikam nitu bahwa inya cuma kaya ini artinya. Jar Pak Haji nih, aku ni mun soal kehidupan kada tahu lagi ya. Berlimpah napa? Ruah, kada tahu lagi aku nih. Cuman kesalahannya sebuting aja jar Pak Haji aku ni nih. Napa tadi salahnya? Anakku, minantuku seperti sugihan. Nang salahnya sebuting aja. Di rumah aku sumbahyang karena kawanya diulah jadi imam. Nah. Jadi sekolah nitu, di rumah tu sumbahyang nang lima waktu tu pada-padanya aja. Rasa kada nyaman jua sugih kini aku jar. Mun kada lalu nang meimami di rumah. Ya kah? Nah, jadi mun kaya ini caranya, padahakan lawan kawan ikam nang sekolah SPP-nya balum bayar nitu, padahakan inya badatang lawan anakku diterima. Ya kah? Anu Pak Haji, tapi inya SPP balum bayar Pak Haji. Kada apa-apa. Ya kah? Ikam, tapi inya susah banar Pak Haji aja. Susah banar pian. Ya kan? Itu sewaan gin balum napa lagi? Balum bayar. Jar Pak Haji, ikam jangan mikirakan mengenai susahnya nitu. Limbahnya kawin kena dua anakku, aku modali dia 2 miliar, sugih am inya. Kan asa urang sugih main. Ya kan? Padahal kan jangan kaya itu. Tapi ada syaratnya. Syaratnya ada. Inya aku terima badatang dengan syaratnya inya, ya kan, harus maimamiakan sumbahyang di mana? Di rumah. Iya lah, Pak Haji. Iya lah, ya. Tapi ini insya Allah bungul Pak Haji aja. Belum tahu urusan itu aku. Inya mun diandaki duit urang bungul gin jadi pintar artinya. Nah, kenapa kada unda gitu ya? Sakalinya bulik kayak lima bulik nih loyo, loyo. Si kawan ini melihat loyo ini dikiranya nih pasti kada diterima. Jadi ujar kawannya, wah jangan takutan, kenapa jadi loyo? Unda badatang seandainya kada diterima, unda sudah memang unda sadar unda ni cagar kada diterima. Jadi unda kada takutan. Kada kaya itu pang masalahnya jar. Masalahnya ni kaya ini, nyawa badatang diterima sidin, tapi ada syaratnya. Hah? Ada syaratnya kah? Lajui sambat napa anu syaratnya? Gunung tak akan kudaki, ya kan? Lautan tak akan kuseberangi, apalagi batang banyu kita ini betul aja. Iya kan? Akhirnya ujar sidin syaratnya asal ikam kawa meimamiakan sumbahyang di rumah lima waktu. Napa lagi jadi syaratnya? Nitu aja kah? Laju wahini babulik, wahini jua. Padahakan persyaratan diterima. Lawan padahakan sidin, amunnya aku meimami, padahakan handak ayat napa sumbahyang. Qul ya, qul huwallah kah? Alhakumut takatsur, wal asri kah? Ya kah? Li ilafi Quraisyin, ya kah? Inna a'tainaka, Kada keren lalu. Ya, hanya nang surah Al-Baqarah kah, Al-Maidah kah? Ini kan Alhaakumut Takatsur kah? Nah, ya kan? Nah, jadi iya tuh deh. Nah, ini urang Islam nih ngalih lawan nih. Diterima inya napa? Inya syukur, seandainya kada diterima pun inya napa? Sabarnya tahu aja, inya sadar aja bahwa kada diterima. Nah, supaya urang tuh nang kaya itu nang kaya apa? Nah, yaitu dengan menjadi mukmin nang sebenarnya. Kada mau sakit, ujar Nabi, jadi urang mukmin nang sebenarnya. Nah, itu adalah ajaran nang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, dari karena itu, nah, poinnya nang penting daripada kita baacaraan malam ini dan nang sebagaimana sudah kita sering baacaraan bulan-bulan Maulid ini di mana-mana, kuncinya kaya ini sudah. Ya kan, sudah tahu kita akan kebesarannya Rasulullah, sudah tahu kita akan keagungannya Rasulullah, bagaimana jasanya Rasulullah kepada kita, yang penting hendaklah kita memperbanyak membaca salawat lawan Nabi. Itu ja kuncinya, pahabisan sudah kaya itu ja. Ya kan, kuncinya banyak-banyak kita membaca salawat lawan Nabi sebagai tanda syukur kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan urang membaca salawat ini sebagai tanda syukur kepada Rasulullah, selain daripada tanda syukur, ya kah, ini membaca salawat ini pulang, ya kah, faidahnya itu kembali kepada kita jua. Kan baca salawat tu artinya mendoakan Nabi, semoga mendapat, ya kah, rahmat, mendapat keselamatan. Tetapi selain kita mendoakan kepada Nabi, faidahnya salawat ini kembalinya kepada kita jua. Kenapa jar? Ya kah? Al-faidah aidatun ilal musalli. Faidah ini kembalinya ini kepada urang nang napa? Nang berselawat jua, kada cagar Nabi pang. Walaupun kalimatnya itu kita mendoakan napa? Mendoakan Nabi. Laisa illa, tidak ada alasan yang lain kembalinya kepada kita. Kenapa? Li'annahu, Nabi itu ufrighat alaihil kamalat. Nabi itu sudah penuh, ya kah, dengan kesempurnaan. Seperti pernya banyu, ya kah, cangkir. Cangkir ini pernya Rasulullah. Dibuati dengan banyu sudah hibak, itulah rahmat Allah. Lalu kita buati pulang banyu, apakah banyu itu masuk ke cangkir kah, terbalik ke wadah kita kah? Terbalik ke wadah kita. Nang kaya itulah kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nang pinanya aja salawat ini kita mendoakan Nabi, padahal manfaatnya untuk kita sendiri. Makanya ada cerita, ada cerita lah. Cerita ini dikisahkan oleh Sufyan Ats-Tsauri. Ujar Sufyan Ats-Tsauri, "Bainama ana fit tawaf," di antara aku lagi sedang tawaf sewaktu aku berhaji. Lalu aku tawaf, ya kan? Limbah tawaf di Baitullah nih tawaf. Sakalinya, faidzan fara'aitu rajulan, maka aku melihat akan seorang laki-laki. La yarfa'u qadaman wa la yada'u qadaman illa wa huwa yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi si laki-laki ini, dia tidak mengangkatkan kakinya dan tidak menurunkan kakinya ke tanah ini kecuali bebacaannya sebuting aja, bacaannya hanya salawat aja. Padahal kan ini urang tawaf tuh ada bacaan apa? Bacaan khusus. Ketika di, ya kah, rukun Hajar Aswad, napa bacaannya? Ketika di pintu Baitullah, nah, ada bacaannya. Ketika di Multazam, ada bacaannya. Ketika di rukun Iraqi, rukun Syami, ya kah, rukun Yamani, maka bingunglah urang nang kada pernah ka Makkah lagi. Napa rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani? Rukun itu mun bahasa kita tuh buncu-buncu. Jadi Makkah, di Ka'bah tuh ada ampat buncu. Nang di sini ngarannya Iraqi, Syami, Yamani, di sini ngarannya di pintu, anu, nah, di Hajar Aswad. Nah, itu ada bacaan-bacaan yang khusus yang sudah dilajarakan. Tetapi ini orang yang tawaf ini baimbai dengan Sufyan Ats-Tsauri, ya kah, bacaannya keempat-empat buncunya tasalawat aja. Napakah salawatnya bebarang aja? Ya Rabbi salli ala Muhammad, bisa jua. Ya kan? Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad, bisa jua. Allahumma salli wa, pokoknya bacaannya cuman sebuting aja. Salawat aja sebuting. Jadi ujar Sufyan Ats-Tsauri, ya kan? Ya fulan, "Qad tarakta at-tahlila wat tasbih, wa qad aqbalta bis salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam." Hei, seorang laki-laki, ikam ni aneh. Ikam nini waktu tawaf keliling tawaf tujuh kali nini, ikam bacaan nang sudah ditantuakan, nang dikhususakan ikam tinggalakan, tahlilnya karada, tasbihnya karada. Ikam sebuting aja bacaannya, hanya sebuting sholawat aja. Kalau handak beumrah, nya ada jua urang kada wani beumrah. Kenapa? Unda kada bisa baca Quran jar. Sakalinya takutan beumrah. Nah, bacaannya nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Itu aja sebuting. Nah, mun kada, ya kah? Mun kada bisa jua, nah, sadang kaya itu sudah ya lah. Jadi ikam ini bacaan nang dikhususakan ikam tinggalakan. Tetapi bacaan ikam ini ya salawat, iya salawat. Napa nini? Aya kah? Hal li hadza syai'? Adakah bagi ini sesuatu? Artinya kenapa nih? Ikam ini jadi membaca salawat mungkin ikam kada bisa kah babacaan nang khusus? Amun ikam kada bisa, aku lajari. Ya kan? Napa bacaannya? Napa bacaannya? Atau ikam ada mempunyai alasan tersendiri kah? Nah, jadi ujar si orang laki-laki ini, ya kan? Man anta afakallah. Pian ini siapa gerang? Semoga memberi afiat akan engkau oleh Allah. Ini orang Arab tuh sedikit-sedikit bepender berdoa, sedikit bepender berdoa. Jadi afakallah ya. Pian ini siapa gerang? Jadi ujar sidin, ana Sufyan ats-Tsauri. Aku adalah Sufyan ats-Tsauri, seorang ulama besar. Yang ulama besar di Makkah aja pang, ini ulama dunia. Ulu dunia, orang ini bangaran Sufyan, Sufyan tadi ini nang orang yang dituruti. Ya kan, Sufyan ats-Tsauri, seduniaan tuh orang ada aja bangaran Sufyan ats-Tsauri, ya kan? Nah, ini pang Sufyan ini pang. Oh, jar si orang nih, Sufyan Tsauri kah pian? Ham, ulama besarnya bahari itu karada YouTube, jadi kada tahu ai. Tahu di ngaran aja, melihat orangnya kada tahu, kada bisa. Jadi sidin, ana Sufyan ats-Tsauri. Dan sidin pun nih tanda orang hebat bahari, menyambat itu kada beperagah. Ya kan? Siapa pian? Unda ini al-alim, al-allamah, al-qutub. Ya kan? Padahal ini urang nang paalimnya seduniaan di zaman sidin. Ana Sufyan ats-Tsauri. Aku Sufyan Tsauri. Ada wini kada ya lah. Di mana pian jar? Di anu jar. Anu, di anu jar. Oke, apalah di parak mana rumah pian? Engke ini ja ikam sambat ja ngaranku, urang tahu seberataan. Raja main, raja main. Ya kah? Ada sini kada, ana Sufyan Tsauri sih. Aku ini ada Sufyan Tsauri, tapi orang itu setelah mendengar nama Sufyan Tsauri, oh langsung kenal. Orang terkenal di dunia. Ya kah? Oh, pian Sufyan Tsauri. Lalu ujar si laki-laki ini, laula annaka gharibun fi ahli zamanika lama akhbartu an hali wa ma atla'tuka an sirri. Ya kada pian nih nang betakun, ulun kada mengesahkan kejadian ulun ini. Ya kah? Rahasia ni kada ulun pender, ya kah? Keadaan ulun kada ulun kesahakan. Ya kanya nang kita aja nang betakun bisa karena hasilnya nih. Ada ini Sufyan Ats-Tsauri nang betakun. Oh, si. Summa akhbara. Kemudian dia bercerita si karanak ini, si urang laki-laki ini. Ujar sidin, ya kah? Kharajtu ana wa walidi, ya kah, hajjina ila Baitillahil Haram. Ulun keluar lawan abah ulun mulai di Khurasan, ya kah? Negara lain, nang lain negara Makkah, mulai di Khurasan, di Irak kah Khurasan tuh. Ulun mulai di Irak tuh naik haji baimbai lawan abah ulun berdua, ya kah? Baimbai ke sini naik haji. Limbah itu, hatta idza kana fi ba'dil manazil, akhirnya ulun sampai ke suatu tempat-tempat, ya kah? Sakalinya maridha walidi, abah ulun ni garing. Kada gegampangan antar negara nang diapa, nang ditangi, antar negara nang didatangi, mendatanginya adalah bepesawat, adalah bekapal, kadada adalah bejukung, kadada bejalan batis, wa imma bejalan batis, wa imma paling canggih naik onta. Ya kan? Abah ulun tuha pulang sudah. Mangapa? Garing abah ulun di perjalanan. Makanya naik haji itu mun kawa tu waktu napa? Waktu anum, jangankan nang urang bajalan batis, wadah kita gin urang naik haji. Kebiasaan mun nang sudah tuha biasa-biasa urang-urang di Jawa tuh biasa. Urang di Jawa tuh inya kada mau naik haji kecuali sudah tuha. Tapi resikonya karena jarnya mun sudah naik haji itu inya kada mau lagi ngurusi dunia. Kaya itunya. Tapi resikonya urang naik haji urang tuha itu, ya kan, bahaya banar lawan kondisi. Iya nih, ya kan? Iya kaya ini. Sakalinya aku waktu singgah di perjalanan, abahku ni garing. Ya kan? Garing, bah di Arab, ya Allah. Nya ada pepuhunan pang padang pasir sealaman. Lain kita di higa rumah haja hutan lindung. Iya kan? Nya ada. Terus tabas, ya kan? Buhan jingah, buhan putat juga hibak aja. Ya kan? Malah jadi batas. Di mana perumahannya wajar? Itu pangnya di pohon putat situ ya. Arabnya ada pang pohon putat. Jadi, ya kan, garing. Masya Allah, Arab tuh. Ya kan, kadang dilihat, nang dilihat hanya padang pasir. Di wadah, di Arab itu jam 9 tadi Arab sama lawan jam 12 di sini. Hanyar jam 9-nya, ya, hanyar. Ya kan? Mun salah-salah bawa kikisan meledak di mana? Ya Allah, Arab. Zaman bahari pulang, bejalan pulang, adalah orang bejualan pentol. Ada, Bang. Ya kan? Batagor, ada, Bang. Bejalan wara, makanya urang bahari naik haji itu sama lawan mati. Nah, jadi abahku di perjalanan garing. Garing. Urang tuha uyuhan, limbahnya garing, ya kan, faqumtu liu'alijahu, maka aku pun mengobati abah. Ya kan? Munggunya nih di mana kah, di kemah kah? Ya kan? Atau di rumah kah? Rumah menyewa ada urang persinggahan. Mbah itu limbah garing abah, aku obati ya. Aku haragu abahku nitu. Ya kan? Sidin ngaran minta banyu, aku kinumi banyu panas. Ya kan? Batis sidin aku picikiakan. Ya kan? Mbah itu, falamma ana fi ra'sih, manakala aku lagi memijatiakan abah di kepala, abah garing. Mbah itu napa? Sakalinya famata. Sakalinya abah mati. Serem lo deh. Abah mati di perjalanan. Ya kan? Ada nang bawa sekop. Bawa cangkul aja gerang apa? Nah, ya kanya mati aja ala kulli hal. Mati itu gin suatu musibah banar sudah. Sakalinya selain mati, waswadda wajhuh. Muha abah ulun tu baubah jadi hirang. Hirang. Iya, abah sing putihan. Limbah mati, sakalinya berubah muha abah nih hirang. Serem kada? Serem, gosong. Ya kah? Jadi hirang. Maka muha nang berubah. Ya kanya rambut nang berubah hirang kada apa-apa. Ada di Tasikmalaya, ngaran sidin Kiai Syujai bahari. Kiai Syujai. Itu kaya nang Syahrani bahari yang punya ke Tasikmalaya ka maelangi nini dulu. Lalu jar sidin bawai nang lain, lagi nyawa baelangan, umpat baelang dulu sidin. Sini ada urang alim sidin, ngarannya Kiai Syujai sidin. Nyawa sidin sa-Indonesiaan tak amun ada urang alim kaya ini kealimannya sidin. Jadi Kiai Syujai itu sidin umur sidin ratusan meninggal. Habis seberataan putih, kepala, janggut, ya kan, kumis, seberataan putih. Tapi waktu sidin meninggal ini berubah rambut sidin jadi hirang, janggut jadi napa? Jadi, nah, itu hapuk kam. Ini kada, lang muha putih jadi napa? Jadi hirang. Ya kan, amun sudah hirang badahulu jadi biru. Ya kan? Nah, ya kan? Maka muha abahku hirang. Berarti ini tanda mati kada baik, mati kada bagus. Jadi jar-jarnya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, itu bacaan urang mati nih tuh. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Itu bacaan urang mati. Ya kan? Bacaannya bujur-bujur. Ini kada, anu mati jar, iya kah jar. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," jar. Tatinggal hamzahnya, patutnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maknanya berubah nih, nah. Ya kan? Ada jua nang bujur, salah jua. Anu mati jar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kalo? Dasar kajadian deh. Bujur bacaannya cuma tapalik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salah jua. Lah bujur, inna, dasar inna lillahi sudah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atau umumakan urang, umumakan ini bujur-bujur dulu, mati-mati dulu aja umumakan. Ada aja umumakan sakali kada tapi lawas pengumuman pulang. Pengumuman tadi diralat ya. Kenapa? Balum mati ya. Apa kasungsungan mau kena dulu, sabar-sabar lu umumakan bujur-bujur dulu. Ya kan? Ada kejadian ini setengah bulan dulu hanyar ada mati. Ya kan? Nah, jadi jar si anak, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mata walidi, telah mati abahku, jarnya. Waswadda wajhuh, cuma ya Allah, kenapa jadi muha abah jadi hirang? Fajazabtul izar an wajhihi, maka aku tariklah tapih ini ka muha sidin. Napa ditutup? Ditutup supan kalau pina ada urang nang datang. Apa nih, Pak? Kada tahu lagi. Kau membayangkan mang kaya apa gundahnya itu orang? Dikesahakan mang kaya apa? Kada dikesahakan mang kaya apa? Ya kan, sakurang-kurang pamandian nang tahu. Ya kan? Nah, kaya apa nih mauk? Mana apa nih mauk? Ya kan, samalaman mauk mikirakan, ya Allah, kaya maka baduaan di dalam kemah. Mang kaya apa nih isuk? Munnya sehari dua hari, bisa buruk. Bah napa? Faghalabat ainaya fanimtu. Sakalinya bamalaman, merenung, menangis, lalu aku taguring sidin malam itu. Taguring. Limbah taguring, ya kan? Fara'aitu rajulan. Maka aku bamimpi di waktu guring melihat seorang laki-laki. Lam ara wajha ajmal minhu wajhan, yang mana aku kada pernah seumur hidupku melihat seorang laki-laki bungasnya nang kaya itu. Bungas banar urang tu. Oke, siapakah bungas apa? Kada ada tandingannya. Ya kah, kada ada tandingannya. Bungas banar sih. Padahal urang Arab nih sudah bungas. Ya, takabungasan. Apalagi urang kita melihat. Bungas banar. Lam ara ajmal minhu wajhan. Yang tidak pernah aku melihat akan muka sebungas nang kaya itu. Bungas banar urang, kada pernah melihat aku. Ya kah? Wala anzaf minhu thauban, dan aku tidak pernah melihat urang bajunya sebersih urang itu. Bersih banar bajunya. Baju bersih, urangnya putih menceronong pulang. Napa ada? Ya kah? Nah, bah, sini. Wala atyab minhu, ya kah, rihan, dan aku kada pernah mencium bau harum seharum urang itu. Sakalinya limbahnya urang itu dimimpiakan, urang tu bejalan. Bejalannya ke arah mana? Menuju ke arah abahku nang sudah meninggal. Ya kah? Ya kah? Limbah meninggal, fajazabal izar, maka urang itu manarik, mamacul, mambuka tutupan muha abahku, yaitu tapih tadi. Ya kah? Limbah dibuka sidin, famarra biyadihi ala wajhi walidi. Kemudian abahku tu dipusut sidin. Dipusut sidin lawan tangan sidin nang muli, ya, nang, ya kah? Bahari, bahari di Solo, urang daur bahari, daur kaya ini. Wah, dua lawan bubuhan Solo. Kenapa? Akan datang jar ke wadah kita seorang habib, yang mana habib ini mirip banar lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang tu, siapa itu? Ternyata nang datang itu ada Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Ya kah? Hibak urang bajadian. Limbah melihat Said Muhammad Alwi Al-Maliki, urang, napa namanya? Histeris kah? Menangisan urang kah? Oke, ini kamu hanya Rasulullah. Lalu bersalaman, limbah bersalaman, lalu bersalaman lawan Habib Najib. Limbah Habib Najib bersalaman, mencium tangan sidin. Jadi jar Habib Najib, "Wahai Said Muhammad, masya Allah, tangan pian lembut, mang kaya apa kapas, mang kaya kah, maka masya Allah, luar biasa." Jadi Said Muhammad, "Ini nang lembut ini, nang mang kaya kapas ini, ikam tahukah, kada napa-napanya dibanding dengan, ya kah, telapak tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Nah, itu sakalinya, famarra biyadihi wajha walidi. Fa'ada, maka kembalilah muha abahku nitu wajhu abi abyad. Maka sakali, otomatis langsung muha abahku itu kembali menjadi putih. Ampih hirang, putih, maka putih bersinar. Ya kah? Ya kah, mbah itu. Summa tawalla raji'an. Kemudian, urang ini setelah memusut abahku, langsung berdiri dan bulik. Mbah, fata'allaqtu bitsaubihi. Maka aku piruhuti, jar sidin. Aku piruhuti dengan bajunya itu orang. Jadi ujar aku, "Man anta yarhamukallah?" Pian ini siapa? Semoga memberi rahmat akan engkau oleh Allah. Pian siapa? Qad mannallahu bika wajha abi. Sungguh Allah Ta'ala memberikan kenikmatan dengan sebab pian akan muha abah ulun sekarang kembali menjadi putih. Pian siapa? Jadi ujar urang tu, "Awama ta'rifuni?" Iya kah? Ikam kada tahu kah lawan aku? Ikam kada tahu kah lawan aku? Ana Muhammad ibnu Abdillah sahibul Quran. Aku ini ya Muhammad bin Abdullah nang ampunnya Quran, iya aku. Iya, aku ini adalah Rasulullah sallallahu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aku adalah Rasulullah. Ya kah? Aku adalah Rasulullah nang ampunnya Quran. Lalu jar urang itu, jar Rasulullah, "Inna walidaka kana musrifan ala nafsih." Ikam tahukah, abah ikam ini raja manyanyarik. Tahu lah. Sakalinya abah ikam ini raja manyanyarik. Makanya waktu meninggal muhanya apa? Muhanya hirang. Itu tanda sudah kada bagus, ya kah? Inya abahnya nini, gawian ini sakalinya di riwayat nang lain jadi nang kaya ini, di antara gawian itu katuju menggawi riba. Katuju bagawi riba, asal dapat duit aja, mautangakan 1000 jadi 2000, jadi napa ngarannya urang nyambat? Rentenir, ya kan? Wah, imbah inya sorong lah begelar rentenir, wah, imbah inya kada mau, tapi gawian yang kaya itu. Katuju banar mautangakan duit balabih. Itu gawian abah ikam. Itu resikonya. Kana musrifan ala nafsih. Walakin, tetapi, ujar Rasulullah, ikam tahukah? Kana yuksirus salata alayya. Cuman abah ikam ni ada bisi kelebihan. Kenapa? Abah ikam ini banyak banar bersalawat lawan aku. Nah, abah ikam ini ada bisi amalan. Amalannya katuju banar bersalawat. Baca salawat aja, ya kah? Berapa ribu sehari, pokoknya salawat aja nang diamalakan. Nah, ya kah? Walamma nazala alaihi ma nazala, dan manakala, ya kah, mengalami seperti yang sudah dialaminya ini, abah ikam nih waktu meninggal, garing sakit, sakratul, oh, udah gampang sakratul maut. Wah, sakratul maut. Ada gagampangan urang sakratul maut itu di kitab, ya kah, dikesahakan, ya kah? Aku nih kaya ini di sini lah. Ini balawas dikit lah, bawa gunung lah. Ada apa lah? Ya lah. Mau coba balawas kita. Banyak makanan kita, tenang aja. Bulik kada jauh jua. Ya kan? Lain ajak babacaan ka jauh. Ya kan, bulik nih, ya. Bulik di gelanggar bener aja. Ini Abdullah bin Amr bin As bekesah. Abdullah bin Amr bin As bekesah. Ujar Abdullah bin Amr bin As, ya kan, aku rancak banar mendengar abahku Amr bin As, sahabat Nabi nih, dua-duanya sahabat Nabi, anak sahabat Nabi, ya kan, Amr bin Asnya pun sahabat Nabi. Ya kah? Kana abi yuksiru, ya kah, alayya dzikran. Abahku ni rancak banar bekesah lawan aku. Ujar abahku, bahasa Indonesianya aja sudah ya lo. Mbak musia kena kesah nih setengah jam, jadi sejam kesahnya ya lo. Bahasa Arab, bahasa Arabnya. Bahasa Indonesianya aja sudah, kada jua bahasa Indonesianya, bahasa kampung Melayu aja sudah nah. Ya kan? Abahku ini rancak banar bakesah lawan aku, ujar abah kaya ini. Hai anakku, unda ni bingung banar artinya malihat urang nang handak mati, urang nang handak sakratul maut. Kanapa? Padahal inya waktu handak sakratul maut, kadang-kadang inya tu masih sadar, masih sadar, ya kah? Masih pikirannya masih normal. Tapi kanapa kada kawa bakisah? Kada kawa bakisah, ya hanya pang dikisahakan. Ih, kaya ini kena, kan kaya itu nyaman. Ya kah, anak nang nakal jadi maana? Jadi maasi. Kada, artinya rancak abang kaya itu. Sakalinya lawas kalawasan abahku garing. Ujar Abdullah Amr bin As. Ni Amr bin As ni gelarnya si penakluk Mesir. Sidin lah nang merebut kota Mesir. Ya kan? Limbah itu abahku ni garing. Limbahnya garing, lalu terjadi sakratul maut. Dan abah ni masih celeng-celeng aja lagi. Sidin sadar, masih kawa bapender pulang, tapi sudah kritis. Aku gawil leh. Oh, bah. Bah, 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 bah. Ujar pian, pian rasa kebingungan melihat urang handak mati kada mau bakisah. Pian kenapa kada bakisah? Iya, pian masih sadar. Iya kah, akal pian masih normal, bapender pian masih kawa. Kanapa pian kada bakisah? Jadi ujar Amr bin As, "Ya Allah, nak ai," jar, "kaini kah urang sakratul maut, kaini kah? Kada kawa dikisahakan, nak ai," artinya. Kada kawa dikisah, dasar rasa kada kawa dikisahakan, nak ai. Karada umpamanya tu nah karada, makanya kada kawa dikisahakan. Model urang kawin jua tanyamannya, kawa kada dikisahakan? Kada kawa. Ya kawa, kada kawa. Pokoknya tanyaman kada wadai ini jelas nang kaya itu ja nah. Ya kan? Kaya itu jua. Waktu urang mati sakratul maut, sakitnya itu kada kawa dikisahkan, makanya kadada bandingannya, kadada. Ya kan? A'zam min ayyuzkar, lebih besar daripada dikesahakan. Cuman nak lah nah, aku mangesahakan sedikit aja nah, sedikit sacuilnya aja nah. Urang nang mati itu ikam tahu lah, sama lawan, kada napa-napanya jua ini, sama lawan gunung sabigian diandak di bahu lah, kaya itu sakitnya artinya. Itu pun kadada napa-napanya. Makanya cak doa, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil," ya kah? Nah, itu seolah-olah gunung diandak ke bahu. Kaya apa? Kita maangkat banih ja wahini. Mun nang karung bahari nang susun apa nitu? Susun dapung itu kadada lagi sudah. Paling nang dua belek, dua belek aja lagi wahini. Limpat munnya ampat belek kan, maka tahantak lah mereka itu. Ya kan? Ini di sini itu gunung nang sing gonolan tu diandak di bahu, maka itulah urang nang handak sakratul, itu pun kada napa-napanya, cuma aku kaya itu ja ku mengesahkan di antaranya. Ya kan? Dan ikam tahukah urang handak sakratul maut di sini, yaitu ruh ini keluar, ya kah, sama lawan ruh keluar, nang dikeluarin ini, nang dituju ini, nang kaya lobang jarum. Awak kita senggonolan dimasukakan ke lobang apa? Ke lobang jarum, maka dipaksa urang, ditarik urang bapaksaan, maka itu urang handak mati nah kaya ini. Serem nggak? Jarum, lubang jarum. Awak kita sing gonolan nang napa? Nang dikeluarkan di situ. Nah, maka itulah urang nang handak meninggal. Dan urang nang handak mati itu sama lawan, ya kanya urang tamakan di sini tu bukannya katulangan, ya kan? Daun nang baduri tadi andak di mana? Di kerongkongan, maka itu urang nang handak meninggal. Itulah sakratul maut. Nah, makanya lalu ujar Nabi tadi berikan kasa, ujar Nabi, "Falamma nazala alaihi ma nazal," maka manakala ya ka inya mangalami daripada sakratul maut, saurang nang, ya kan, nang gawiannya riba tadi, ya kan, dengan kesakitan, sakalinya abah ikam tu bakuriak lawan aku, bakuriak, fastaghasa bi, maka minta tatulung. "Ya Rasulullah, ulun nang kaya apa?" Sedangkan urang ini gawiannya membaca salawat. Jadi jar Nabi, "Fa ana ghiyasu man aksara salata alayya." Ingatakan jar Nabi, aku ini akan menolong orang-orang nang mangiau aku, yaitu urang nang banyak bersalawat lawan aku. Nah, itu tah. Kenapa? Fantabahtu, maka aku pun tabangun sidin. Tabangun. Nah, nak membuktikan apakah cerita ini bujur atau salah, atau hanya sekedar mimpi sebagai kembangnya napa? Kembang tidur kada. Limbahnya aku bangun, sakalinya wabyadda wajhu walidi, sakalinya muha abahku dasar mencorong, mencoronong. Bukan hanya mencoronong dalam mimpi, tetapi di dalam kenyataannya dasar mencoronong. Berkat banyak membaca salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi poinnya malam ini lah, amalakan banyak-banyak membaca salawat. Membaca salawatnya itu bukan hanya waktu kita bamaulitan ini aja. Iyalah aja, mbak, jangan kada. Ini yang sakitnya kayak ini. Sudah di rumah kada membaca salawat, waktu bamaulitan pun muntung bediam. Nah, ini sakit tangan ini. Ya, mbah wayah apa pang lagi? Ya kan? Jar urang, "Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim." Kuriak-kuriak urang. Padahal, hei, lajuinya doakan Nabi, hei, doakan Nabi. Payah am itu. Apalagi membaca salawat di rumah nang kok. Nang sudah diuluakan gin modelnya napa? Kada mau, makanya banyak-banyak baca salawat, banyak-banyak membaca salawat. Kenapa kita hidup di dunia ini banyak banar permasalahan, permasalahan tuh hampir seberataan kita bisi. Kenapa? Banyaki membaca salawat. Salawat tuh dingin, dingin, insya Allah banyak-banyak lah, banyak-banyak, ya kan? Banyak-banyak baca salawat itu. Nah, sekalinya muha abahku kembali mencoronong berkat abah itu banyak membaca salawat. Nah, mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hambanya yang selalu mendoakan Rasulullah, selalu bersalawat, dan sehingga kita akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hambanya yang benar-benar cinta kepada Rasulullah, dan kita akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik kita sewaktu meninggal ataupun di dalam kubur atau di alam barzah, siratul mustaqim, dan seterusnya sampai kita masuk ke surga beserta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, mungkin itulah dulu yang dapat aku sampaikan. Mudah